Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah ruă ruai Jrai New Free grăp hrơi mông. Anŭn hrơi anai hmâo mơyun, dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun, tơlơi ruă ruai kơ tơlơi hơdip phung kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi ñu hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô, lĕ lu mơnuih kuar čar, čar mơkŏn. Yua anŭn tui ih ƀuh dơi ră anai kơnuk kơna Yuan anai hăng ană ƀôn sang ta yua hơget rĭm thŭn arăng ñu brơi, arăng iâu ñu nao pơ čar Mi dih. Ñu ký định kỳ về vấn đề nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu lĕ arăng đưa thông tin sai lệch. Ƀu hmâo khách quan ôh ñu lĕ kơ arăng. Hiư̆m pă lĕ ñu dŏ hngah anŭn nao tui ih ƀuh dơi. Bơni kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn bơni kơ ƀing met wa ayŏng amai adơi, hmâo lăng, laih anŭn lăm sinma ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiăng tui tơlơi tơña lĕ jing sa tơlơi hiam. Tui hơdră kơ ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai lĕ, ñu lĕ mơta lu mơta. Kar ñu đăng anŭn lĕ, ñu lĕ anŭn, nói không có sách mách không có chứng. Laih anŭn ƀu djơ̆ thực tế ôh, tơlơi anŭn ñu ră ruai ră anai. Dŭm tơlơi ñu ră đĭ, anŭn pôr đĭ, laih anŭn pơhiăp đĭ, brơi kơ ƀing anŭn Bảo an Liên Hiệp Quốc anai. Wơ̆t hăng ƀing pơ čar Mi djŏp čar pơkŏn yơh. Ñu lĕ anŭn hơdră kơ ƀing ta ngă, laih anŭn wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta post đĭ video mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta anŭn lĕ. Jing ƀu hmâo tơlơi ră ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi djơ̆ hơdră, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi pơčinit ôh. Tui hăng tơlơi anŭn lĕ, tui kâo ƀuh anŭn lĕ, jing sa mơta tơlơi ƀlŏr kơ kơnuk kơna Yuan sosel lĕ. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi djơ̆ ôh. Rŭt mơ̆n mơ̆n djŏp čar iâu kơ gơñu ră anai. Jing ñu từ chối. Laih anŭn lĕ ñu kơdŏp hĭ mơnơ̆ng hơget ñu ngă. Laih anŭn ñu prŏng ban hăng tơlơi hrup hăng tơlơi pơhiăp kơ gơñu. Ia mơmih soh nao pơ anăp anŭn ƀing Bảo an Liên Hiệp Quốc. Ƀing UN laih anŭn lu mơta ƀing khua prŏng prŏng kơ arăng. Laih anŭn ñu ƀlŏr, laih ñu laĭ kơ ƀing ta lĕ đăng ƀu hmâo chứng cứ, laih anŭn đăng anŭn tơlơi pơhiăp ta anŭn tơlơi pơhiăp ƀlŏr, pơhiăp lĕč, laih ƀu djơ̆ ôh hăng tơlơi hơdră kơ ƀing ñu ngă. Tơ mơ̆n ñu ră, ñu ƀuăn ră anai, grong ră anai, pơ anăp dih anŭn lĕ. Ñu lĕ ti nao ký kết nhân quyền, laih anŭn ƀing arăng iâu kơ ñu ký kết. Laih hăng tui tơlơi anŭn kâo ƀuh anŭn lĕ jing ñu laĭ hăng ƀing ta pơhiăp, laih wơ̆t hăng ƀing kơ ta đăng post đĭ mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ñu lĕ ƀlŏr lĕč anŭn lĕ dŭm ta hơdră anŭn lĕ ƀing ñu ƀlŏr pơdah brơi ƀing kơnuk kơna arăng đôč. Samơ̆ thực tế kơ lăm lăm kơ ƀing ñu pơdjai kơ ƀing ta đĭ klăm đĭ kuah ƀu hmâo hrĕp tê ôh. Bơni ih lu lĕ bơni ƀôn sang khăp ing ih lăng, dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun anai. Yuan ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ tui phương hướng ta ƀuh mơneč Yuan anai abih mông ñu lĕ kâo ƀuh. Yua hơget lĕ mơ̆ng hlâo mă thŭn 2001 ka ƀu hmâo 47 quốc gia kiăng tơña tơ ñu lăm ngày mùng 7 tháng 5 vừa qua. Anai là jing ngày 11 anai. Anŭn ñu ră anai hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ Việt Nam ka ƀu hmâo thời gian trả lời cộng đồng thế giới thâo ôh kơ bruă vấn đề anai. Laih dơ̆ng Việt Nam ƀu dưi thực thi kơ bộ luật ñu iâu dựa về luật nước ngoài áp đặt Việt Nam. Yua dah ñu luật Việt Nam ñu kiaŏ tui phương, tơlơi hơdip, phong tục, laih dơ̆ng tơlơi phiăn Việt Nam mơ̆n. Tơdah mă tơlơi phiăn Mi pơdjơ̆ tơlơi phiăn Việt Nam ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn hơnai ta dŏ suy luận kơ bruă kơ ñu pơhiăp anŭn. Pơ tơdah ñu pơhiăp anŭn yua hơget lĕ ñu mŭt hội ASEAN lĕ. Sa. Dua, yua hơget ñu mŭt amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Bộ luật thường trực Liên Hợp Quốc anai. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ta ƀuh tơlơi ñu ƀu thâo dŏ ngă tơ̆ng ôh. Sơkai Đỗ Việt Hưng, sơkai, yua kơ lĕ Đỗ Việt Hưng nao, hăng sơkai Phạm Bình Minh, hăng phái đoàn ta ñu hmâo 10 dŭm čô. Anŭn anai ñu nao hmâo ƀing tơpul nhà báo Mỹ, laih dơ̆ng ƀing Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Mỹ, lĕ tơ ñu, Việt Nam kơnơ̆ng ñu thâo lợi dụng kơ vấn đề kơ tơlơi nhân quyền trước mặt Mỹ đôč. Laih thương mại WTO anŭn mă mơ̆ng thŭn 2002 dih, laih truh ră anai ñu ka ƀu hmâo mŭt ôh. Anŭn yơh Việt Nam hơnai lĕ tui ñu lĕ lĕ. Tui Việt Nam ñu pơmĭn lĕ ñu lĕ dân thâo đĭ piar pih ƀơ̆ng kah. Anŭn ñu lĕ, lŏn ala đĭ piar. Tơ yua Việt Nam anŭn người dân Việt Nam ƀu thâo, ƀu hmâo đĭ piar, hợp tác čar dih čar anai anŭn ƀu thâo đĭ piar ôh. Dah ta ƀuh anŭn lĕ đĭ piar, met wa ayŏng ƀôn sang. Tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna. Kơnuk kơna hmâo hĕč toán, kơnuk kơna brơi đầu tư kơ ană ƀôn sang klâo pih ƀơ̆ng. Anŭn kah ñu dân giàu nước mạnh. Anai kơnuk kơna ƀu brơi ôh đĭ dêh mă mơ̆. Anai jah hma mă mơ̆. Pih păng bruă. Kơ đảng một đảng duy nhất ƀu brơi ană ƀôn sang thư sa kang ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang Đêga kơ ta ră anai ta mơsĕ mơ̆ met wa. Lu lu mơnuih dŏ pơ Mi mơsĕ, dŏ pơ Việt Nam mơsĕ. Ta ƀu ƀuh thông ôh tơlơi anai. Nao kơ tôn giáo. Kơ tơlơi tôn giáo anai ayŏng adơi ƀôn sang mơi nhắc biă tơlơi tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta nao. Tui mơi ủng hộ mơ̆ tui kâo ƀă tui čan kơ pô hŏ, anai ñu tui anăm hmâo hơria lĕ mơ̆. Ủng hộ anăm yơh kơ tơlơi wŭ anŭn kiăng tơlơi tức nước vỡ bờ ơ. Ta ủng hộ 100% yơh, tơdah hă. Ta dŏ pơ pla dih, ta ƀu anăm chịu ôh. Ñu lĕ ñu dŏ hăng ta, 30 dŭm thŭn đôč, leh đĭ piar mơai tăm yơh xây dựng đất nước, lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô. Tui Hồ Chí Minh ñu ƀuăn krong hăng anh hùng Núp ĕ. Samơ̆ truh mơ̆ng anŭn pơ anai rơkơt ƀuh. Hơnai plơi Bahnar kah anih anh hùng Núp anŭn lĕ. Ngơ̆n xây dựng ƀu ƀuh. Hơnai lĕ ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội dih ta ƀuh, ñu mă pơtâo, ñu lĕ xây dựng điện trạm, lĕ sa drao lŏm ta djru kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ ta lăng pơñen ƀuh ôh mĕt wa. Tơlơi anŭn ñu ngă jơlan lĕ ñu kiăng pŭ ană ƀôn sang mơ̆ng Hà Nội trŭn pơ anai. Leh dơ̆ng mă pơtâo, mă kơyâo ñu, pia kơ lĕ mơnai sĭ pơ anih Trung Quốc đầu tư kơ ană biă ñu anai hrăm čăt ngao hmâo. Leh dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta dơ̆ng mơ̆, hơnai lĕ tŭm lu mơnuih. Ur krao čŏk hia Yuan pia mất lòng tin với Đảng. Ƀu hmâo tơlơi kơnang tah. Hlơi ƀing kơnang, hlơi dŏ ƀơ̆ng prăk kơnuk kơna nhà nước đôč yơh, hơnai. Ñu dŏ ƀơ̆ng hơnai. Anŭn anai tui ih ƀuh gah kơring ih, tŏ mơ̆ng ơi yă, dŭm kơ kông cách mạng dih hơnai kơ̆t kơnuk kơna ñu djru kơ lĕ, tơ kơring ih. Hmâo mơ̆ dih. Dŭm hăng tơlơi anai ih hmâo tơña anŭn lĕ tam hmư̆ leh, mĕt wa ayŏng amai adơi, jing ñu hăng tơlơi hơdră kơ ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih, hmâo tham gia cách mạng ĕ. Anŭn mơ̆n Yuan ƀlŏr kơ ta đưm đă ră hlâo dih, kar hăng ơi yă gơmơi ruă ruai glaĭ. Ñu lĕ tơdah ta hmâo sang lĕ, ta dŏ hrăm. Hmâo jơlan lĕ, ta rơbat hrăm. Lĕ hmâo rơdêh lĕ, ta đĭ hrăm. Samơ̆ đŭt nuč ñu kar hăng ih pơya anŭn, đưm đă ră hlâo dih ơi Hồ. Ñu yua anh hùng Núp. Taih Prăng. Leh anŭn, đŭt nuč taih Mi. Pơkiaŏ đuaĭ ƀing gơ̆. Leh tơl hĭ ƀing Mi Prăng đuaĭ anŭn, Yuan Cộng Hòa dơ̆ng. Yuan Cộng Hòa tơdruă ñu ƀơi lĕ. Ñu ƀiă yơh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơlơi blah ngă lĕ ta djai brơi kơ ƀing ñu. Djai brơi kơ ƀing ñu, đơđa ta ngă than Prăng, ơi yă ta ngă than Prăng, đơđa ngă than Mi, đơđa ngă than cách mạng. Samơ̆ kơplah mơ̆ng ta ngă than cách mạng, hơget ta ngă, ta blah dŏ ta leh anŭn ta djai brơi kơ ƀing ñu. Ƀing ñu nao pơ anih hmua hla đang kơ ƀing ta, glai klô kơ ƀing ta, čar kwar kơ ƀing ta ñu mă abih. Leh ră anai tui anŭn mơ̆n tui hơdră kơ ih tơña anŭn lĕ, tơdah ngă kông cách mạng hmâo hăng tơlơi mơyun leh ƀing ñu pha mă dram gơnam mơnơ̆ng hơget. Tui kâo ƀuh lĕ ƀu hmâo pha ôh. Ñu ƀu hmâo tŭ ư kơ tơlơi anŭn ta lĕ anŭn ta hơkrŭ, hơkrŭ kiaŏ tơ ƀing ñu, ñu kŏn tŭ ư lĕ mơ̆n. Leh anŭn tơdah lĕ ñu thâo krăn kơ ƀing ơi yă amĭ ama ta anŭn tham gia cách mạng kơ ƀing ñu. Ƀing ñu ngă kơ ƀing ta hiam klă yơh. Samơ̆ ră anai dơ̆ng anŭn hiư̆m pă lĕ ñu ngă lĕ. Ñu ngă hăng tơlơi ƀlŏr lĕ, leh anŭn ta tham gia cách mạng hrŏm ƀing ñu. Đôč nuč dơ̆ng ñu mă ta ñu taih ta dơ̆ng. Leh anŭn lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta ñu mă abih. Pơpă tơlơi ƀuăn kơ gơñu. Hăng dŭm hăng tơlơi anŭn lĕ tui kâo ƀuh lĕ, ƀiădah ơi yă kơ ƀing ta gah tring mơi anŭn ngă cách mạng anŭn, đôč đač đôč yơh. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ƀing ñu pha brơi kơ ƀing ta ôh. Hrup anŭn kâo ƀuh. Pap ñe, yua anŭn ană ƀôn sang tui gah kơring ih gah mơi hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Anŭn đưm đă ră hlâo dih tui ñu chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Chống Pháp chống Mỹ kơ ƀing bộ đội anŭn dŏ ƀôn sang plơi pla ta anŭn hơbŏt brơi pơkah pha mơ̆n. Hơdrơi kăn sĭn pĕ pha mơ̆n. Yua anŭn tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang ta trŭt hlŏng tơ ñu leh. Yua đưm đă ră hlâo dih ta ƀu hmâo chống Pháp, ta hmâo chống Mỹ kăn chống Yuan ñu mơ̆n. Pih păng ană ƀôn sang tŭ jum phung djuai mơnuih. Samơ̆ ñu nao pơ anŭn lĕ, ih ƀuh yơh ayŏng tơ ƀôn sang ah. Ta djơ̆, ta djai yua kơ lŏn čar ta pô, ta djai brơi tơ ñu. Anŭn yơh ană ƀôn sang ta hơnai dŏ čruk lian ai tăm yơh, hơnai. Ƀu kiăng krŭ tah ñu lĕ. Djai lu leh. Tha ta ƀu pơmĭn ôh đưm đă ră hlâo dih. Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆n, Mi djai trŭn ta djai. Yua mă ta djai lĕ, yua ta krŭ lŏn čar ta pô mơ̆n. Djai yua brơi arăng. Djai yua sum ao čut, djai yua lĕ tơlơi plư. Lŏn čar ta hmâo ta ƀu hmâo, ñu xâm lược bất cứ lŏn čar pô lĕ. Yua anŭn hơnai quốc tế ñu thâo. Ta ƀuh lăm ngày 11 tháng 6 vừa qua anŭn lĕ, ñu yap ta lĕ mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, ñu yap khủng bố ĕ. Samơ̆ ñu nao čar Mi ta hiư̆m pă. Vô Đức Việt anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ ƀơi Liên Hợp Quốc, Liên Hợp Quốc lĕ anŭn bruă anai anŭn ƀu djơ̆ khủng bố. Yua dah hai dua pô djuai ania anŭn lĕ, kơnơ̆ng tranh giành kơ tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ bruă anai hlâo leh. Tơdah ñu lĕ, tơdah anŭn quốc tế tăm, khủng bố yơh. Ñu djai jel tăm yơh. Leh tơ̆ng ta mơ̆ng Thái anai ñu mă mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang mơi mơtă tơ ih, pih păng tŏ mơni pơnăp, ta hmâo huĭ, lĕ mơ̆ng kơdŭn ta hmâo soh tơlơi phiăn ôh. Ta lĕ jing pơphun pơlot, ƀu djơ̆ ta đòi đất ôh, ta brơi ñu phải tôn trọng lŏn ala ta pô. Ta người dân bản địa, ta ƀu djơ̆ mơnuih thuộc địa ôh. Yua anŭn hơnai sơkai, Vô Đức Việt ñu nao čar ta ngao dih phái đoàn ta ñu nao lĕ. Ñu ka ƀu lĕ ôh. Ta lĕ ta người dân bản địa, ñu ka khĭn lĕ ôh. Tơdah ñu tŭ ư ta người dân bản địa lĕ. Lŏn ala ta ñu, ñu ƀu thâo ta ngă yua ñu sĭ lĕ. Anŭn ƀuh kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng tơ ƀôn sang, brơi tơ ih pơmĭn pơñen glĕ, wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t tŭ Việt Nam, wơ̆t tŭ pơ Thái, brơi ta pơmĭn hăng găl. Leh dơ̆ng hăng tơlơi pơdah pih păng bruă ta ƀu djơ̆ đòi đất ôh. Yua kơ ta lĕ đòi đất, ta ƀu hmâo quyền đòi đất ta ñu ƀu djơ̆. Anŭn ôh, ta anai đòi brơi ñu tôn trọng chủ quyền ta pô. Bản địa ta pô. Anŭn ta čang. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ta tơkuh kâo anai. Ta nao luật quốc tế kơ kar kaĭ mơ̆n. Lu mơnuih ta pơhiăp lĕ đòi đất mơi rơkiăng brơi lŏn ala mơi. Ñu mơ̆n ñu brơi lŏn ala ih. Samơ̆ ñu ƀu brơi ôh quyền ih anŭn, ăt đôč đač mơ̆n. Wơ̆t Yuan ngŏ, wơ̆t Yuan ču, Yuan kŏ, anŭn ƀing ñu Yuan Bắc Yuan Nam sĕ đôč. Tơ rơnŭk ơi khua Viêm Thom dŏ đưm đă hlâo thŭn pô sa ñu lĕ. Eo kŏ, eo ču, msĕ sa đôč, kiăng pil sa đôč. Ih lĕ wơ̆t ngă mơ̆n tui ta kiăng ly khai thơ. Ñu hil lah. Ñu ƀu kiăng. Hơnai ih hiăp kar kaĭ mơ̆n. Ñu ƀu kiăng, ñu kiăng ta mơnuih, ñu yua tơ trĭ đôč. Ăt ñu mơ̆ djă kŏ. Anŭn anai hai tơlơi đạo với nhân quyền tôn giáo, nhân quyền ñu mă lợi dụng nhân quyền mơ̆ Yuan anai. Ih nao tôn giáo lĕ, ñu nao tôn giáo mơ̆. Yuan anŭn tui kơ ƀuh ră anai anŭn tôn giáo anŭn ta ƀu dưi kơ ñu, yua kơ lĕ ta ka ƀu hmâo tổng liên hội. Arăng ka ƀu chấp thuận ôh jing. Tơ ta hmâo tổng liên hội ta pô. Ta tui yơh kơ nao vấn đề kơ nhân quyền anai. Tổng liên hội kơ tổng liên hội, tổng liên hội lĕ buộc ñu hmâo xuất bản kinh thánh. Akŏ ñu, kơđuh ƀiă ñu anŭn. Hơnai wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, hơnai lĕ xuất bản mơ̆ng Hà Nội sah lah. Tui kinh thánh hơnai ta ƀuh. Ñu anŭn ta tŭ đấu tranh. Đấu tranh gơ̆t, đấu tranh ta tŭ quyền ta pô, leh dơ̆ng kơ ta tơlơi đạo ta pô lĕ khŏm hmâo tổng liên hội. Tổng liên hội anai yơh ñu hmâo ngăn. Chính trị và kinh tế ñu phải đi đôi. Lu mơnuih kâo ƀu thâo ngă chính trị kâo kiăng đi kinh tế đôč. Ñu siap soh leh ta ƀuh yơh. Anŭn tơ ih pơmĭn hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Tui tơlơi pơmĭn lĕ anŭn, tui ih hmâo tơña ih. Jing ñu đơđa lĕ anŭn, kâo thâo ngă kinh tế đôč, kâo ƀu thâo chính trị. Yua kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Arăng laĭ anŭn, đưm đă dih ơi tha ƀah anŭn ơi dŏn ta ră ih. Ƀơ̆ng boh hluh pơpla djơ̆ mơ̆ hă, ñu ƀiă hluh pơjing. Samơ̆ ră anai ta ƀuh tơdah ñu laĭ anŭn thâo krăn mă kinh tế đôč. Ñu ƀu thâo krăn ôh lĕ anŭn chính trị. Anŭn tui ta ƀuh ta hơdră ta ƀuh leh anŭn ta lăng leh anŭn ta pơmĭn. Ră anai ih ƀuh leh anŭn găp ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, rai pơ čar Thái, rai pơ čar Kur, leh anŭn truh pơ čar Mi. Ñu laĭ anŭn mrô sa lĕ bruă, yua kơ kiaŏ tui ƀing pul phun rô djơ̆ mơ̆. Dua lĕ kơ tơlơi đạo, Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta anai. Leh anŭn yơh arăng ngă tơnap ngă sat, ƀing gơñu leh đuaĭ anŭn truh pơ čar Mi ră anai. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu laĭ hiư̆m pă ñu ƀuh ƀơ̆ng tơnŏng pă tơnap weh. Ñu laĭ ñu ƀu thâo tơ̆ng tah kơ bruă anŭn tơlơi tơnap kơ ană ƀôn sang dơ̆ng. Leh anŭn lu ƀing mơnuih nao krư̆, leh anŭn dŏ, tŭ tơlơi tơnap tap, ñu laĭ ƀu thâo tơ̆ng tah. Ñu kơnơ̆ng tơlơi pih ƀơ̆ng. Samơ̆ dŭm hơdră anŭn lĕ, tui kâo ƀuh anŭn lĕ. Yua dah anŭn ƀơ̆ng boh koh hlơi phŭn. Ñu mơia anŭn klăm lui. Lŏm hĭ măng kơ. Lŏm hĭ măng ñu. Hrup anŭn mơ̆n jing ñu tơlơi anŭn lĕ, ta pơmĭn anŭn lĕ. Tơdah kiaŏ tui kâo dŭm ƀing mơnuih pơhiăp anŭn lĕ. Ƀing mơnuih sa tơlơi ƀlŏr lĕč đôč. Tơlơi ƀlŏr lĕč anŭn kơ lĕ, tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing ñu anŭn lĕ. Mơ̆ng ñu tơnap lĕ ñu kiăng kơ ƀing ta. Mơ̆ng ñu hơ̆k mơak leh anŭn pơdrŏng sah lĕ ñu ƀu kiăng tah bruă kơ ta. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ anŭn sa hrơi anŭn kâo pơmĭn ƀing mơnuih anai lĕ. Ta či sàng lọc kơ ƀing ñu. Sàng lọc kơ ƀing ñu, hiư̆m pă tơlơi sàng lọc lĕ. Tui ta ƀuh anŭn tơdah lĕ ñu lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ñu đuaĭ yua kơ tơlơi bruă kơ ƀing ta. Tu tŏ, muăn tŏ, ta khŏm rơbat hrŏm hơbĭt yơh. Mah ngă, ƀu ngă, samơ̆ pran jua ta khŏm pơyơr yơh. Hrup anŭn, tơdah ƀing ñu lĕ anŭn kơnơ̆ng lĕ tơlơi pih ƀơ̆ng đôč ñu thâo. Lĕ chính trị ñu ƀu thâo tah. Dŭm tơlơi anŭn lĕ, ƀing ñu anŭn lĕ, hơdơr lĕ ƀơ̆ng boh koh hlơi phŭn anŭn. Jing ñu anŭn, ñu ƀu hmâo mă bruă brơi kơ ƀing ta tơ̆ng tah. Ñu ƀu mă bruă brơi ƀing kơnuk kơna Yuan, leh anŭn kơnơ̆ng pơčut, leh anŭn kơnơ̆ng dŏ pơ čar Mi dih kiăng glaĭ pơ sang, glaĭ pơ Việt Nam dih. Kiăng mă bruă hrŏm hơbĭt leh anŭn mơnơ̆ng hơget ta ngă anŭn lĕ ñu báo cáo glaĭ kơ pơ Việt Nam dih. Leh hrup anŭn ƀing dŏ pơ čar Thái anai. Ñu laĭ kâo ƀu thâo bruă ƀing ih ngă. Kâo thâo bruă kâo tơlơi pih ƀơ̆ng kâo đôč. Hăng dŭm tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ tơlơi kiăng kơ rơngai kơ ană ƀôn sang, wơ̆t hăng ĕp tơlơi rơngai tơlơi hơdip ta ană mơnuih ôh. Ñu đuaĭ anŭn lĕ kơnơ̆ng ĕp tơlơi pơdrŏng sah. Samơ̆ tơlơi rơngot kơ kâo ră anai anŭn lĕ yua kơ ƀing phun bruă ta. Phun bruă ta anŭn ƀing hiăp ƀlŏr lĕ ƀing ñu tin. Tin. Pơ lĕ ƀing mơnuih ta kiăng pơmă yơh kơ bruă kơ ƀing ta, kiăng yơh hăng tơlơi dŏ dŏng hrŏm hơbĭt kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ñu ƀu tin ôh. Tin ôh. Ñu kơnơ̆ng thâo krăn ƀing mơnuih ƀlŏr, ƀing mơnuih lĕč. Pơ lĕ mơnuih sĭt nik kơ anŭn lĕ mơnuih kơ kiăng pơmă lĕ kiăng kiaŏ tui ƀing ñu lĕ ñu ƀu thâo khăp ôh. Ƀơi anŭn tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta. Samơ̆ kiaŏ tui ih laĭ tơngan, ñu ƀu thâo ôh kinh tế, ƀah ñu ƀu thâo ôh politik anai. Ñu ƀu thâo chính trị, leh ñu thâo mă kơnơ̆ng tơlơi pih ƀơ̆ng. Hăng dŭm tơlơi ƀing ñu ngă anŭn lĕ, tui kâo ƀuh anŭn lĕ tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing ñu, ñu kiăng tơlơi pơdrŏng sah đôč. Ñu ƀu kiăng sĭt nik ôh bruă lĕ anŭn tơlơi rơngai. Tui anŭn kâo ƀuh anŭn. Yơh lah. Tui anŭn ayŏng adơi ih ƀuh laih pih păng bruă, tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun kơ bruă met wa ayŏng ƀôn sang ta, ta khŏm pin pơñen. Kơ ta hiăp, kơ ta ngă. Leh dơ̆ng brơi tơ ih, ƀu djơ̆ ƀing ih hmâo prăk mah ôh ih thâo krŭ lăm čar met wa. Brơi tơ ih sa pran, sa jua, sa thâo mĭn, hăng tơlơi gum gôp. Yuan iâu support, Mi iâu support. Support kơ lĕ abih bang phung djuai mơnuih Dega ta pô. Yua dah ta ƀuh lu hơnai ta ană ƀôn sang Dega ta lĕ dŏ čruk jơlan. Dŏ rŭng, dŏ pơkah phung. Thậm chí ñu pô ñu ƀu thâo ôh, hơget ñu truh pơ Thái. Ñu ƀu thâo lĕ ñu nao pơ Mi kơ thâo hơget, ñu truh pơ Mi ñu kơ thâo. Mơ̆ ñu truh pơ Mi anai thâo hmâo prăk ñu glĕ pơ sang. Anai ñu mơ̆n. Ñu ƀu thâo cộng sản anai tơm hĭ čơnao djai yơh. Kơ tương lai ta pô hmâo anai lĕ, abih bang bruă. Ta đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Ta đaŏ ƀu djơ̆ đuaĭ đač ôh met wa. Tơlơi đaŏ abih bang bruă Ơi Adai kơ čai sel đôč yơh. Tui kâo đưm đă dah hlâo kâo đaŏ kâo thâo krăn kâo truh pơ Thái anai. Yua Ơi Adai ñu hmâo hơdră lĕ. Ơi Adai ñu pia ñu rĭm čô phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Dega, đa Phần Lan, New Zealand, anai yơh. Đa Úc, đa pơ Canada, đa Mi, đa djăp tiểu bang, ñu pia hĭ ta ñu kiăng hmâo bruă, djă bruă. Ƀu djơ̆ ôh ñu kiăng pia ta lăp khil dơ̆ng ta, pơkah dơ̆ng ta, pơđĭ ta pô, hmâo prăk kơpô, prăk tuh, ngă ană sang ta, pơčem Việt Nam dơ̆ng, hiư̆m pă hơget tŭ yua tơlơi anŭn. Anŭn brơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ phat kơđi kơ pô hlơi ôh, brơi ih pơmĭn glĕ anŭn mơi pơhiăp lĕ. Ta đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ mdrŏng sah ôh. Ta đuaĭ yua kiăng ngă mă krư̆, yua čăm piêng, yua cộng sản ta đuaĭ. Anai ñu tơlơi kơ pơhiăp anai, anai ñu rĭm čô ta thâo ta khai UN anai yơh. Tôn giáo nhân quyền, tôn giáo nhân quyền, tôn giáo hiư̆m ñu, nhân quyền ñu, quyền ta kiăng lŏn ala ta pô lah. Kiă kriê ta pô, wai lăng mơ̆ng ană ta pô, phung djuai ta pô. Anŭn quyền ta anŭn. Samơ̆ quyền Yuan anai kơ quyền anŭn, quyền ñu iâu mơnuih đồng tính ñu iâu. Quyền anŭn ñu brơi tự do Việt Nam hơnai. Pơ quyền ta kiăng tơlơi kiăng xử lý đất đai, ƀôdah quyền cai trị ta pô ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai hlâo mơčưh tui ayŏng adơi kơmơi rơkâo tơ ih sem lăng dơ̆ng mơni pơnăp, mơi hmâo mông, mơi mơdah dơ̆ng, ră ruai kơ Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp ing.